Cuy, anterin aku tambal ban dong, cuy. Maaf, John, gue mau beli makan. Cuy, anterin tambal ban dong, cuy. Sorry, John. Sama cewek lain itu di tempat ulang tahun aku kerja. Beneran emang kamu nggak bohong ngomong sama perempuan? Ya enggak lah, Ras. Dia itu nganter tante dari anak yang ulang tahun. Aku nggak bohong. Udah, sabar, sabar, sabar. Sok dicoba dulu, Ji. Masa nggak dingin sih? Ya, sini. Kopinya, Pak Odi. Makasih, Pak Yuy. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pok, ini gado-gadonya. Makasih ya, Mbak Yanti. Iya, sama-sama. Ya udah, saya mau ke rumah emak dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bener deh. Sekarang kipas anginnya udah dingin. Apa gua bilang? Terus kipas angin yang tadi lo beli buat apaan, Rod? Terserah gua mau apain, gua mau buang kek. Mending lo banting, Rod. Mending ngopi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada bunga. Mah, gado-gadonya masih ada nggak? Bobi lapar. Masih? Bunga juga mau satu, Tante. Ya, tapi gado-gadonya tinggal buat satu piring. Ya udah, buat Bobi aja gado-gadonya. Bunga beli yang lain aja. Misi. Iya, Bunga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak. Yanti, alhamdulillah. Pas banget udah dateng. Ini gado-gadonya, Mak. Maaf ya, Mak, lama. Aduh, Mak udah lapar banget. Makan yuk. Bentar ya, ambil piring dulu. Bur, yang pulang. Papa udah pulang. Udah dong. Kau makan apa, Bob? Gado-gado, Pak. Ma, Mama. Papa udah pulang toh? Udah, Mah. Mah, Papa mau gado-gado dong. Ya, orang gado-gadonya udah habis. Makan nasi aja ya. Iya deh, terserah Mama. Yang penting jangan lama ya. Iya, Mama bikinin lauknya dulu ya, Papa my love. Iya, Mama my love. Oh iya, Pak. Bobi mau daftar buat ujian. Daftar kok bilang-bilang Papa sih? Uang daftarnya? Yang pulang. Papa udah pulang. Udah dong. Kau makan apa, Bob? Gado-gado, Pak. Ma, Mama. Papa udah pulang toh? Udah, Mah. Mah, Papa mau gado-gado dong. Ya, orang gado-gadonya udah habis. Makan nasi aja ya. Iya deh, terserah Mama. Yang penting jangan lama ya. Iya, Mama bikinin lauknya dulu ya, Papa my love. Iya, Mama my love. Oh iya, Pak. Bobi mau daftar buat ujian. Daftar kok bilang-bilang Papa sih? Uang daftarnya? Ras, ada tamu. Bentar ya, saya pulang dulu. Makasih Kak Yanti. Sama-sama. Hai Ras. Ngapain kamu kesini? Kok kamu kayak gitu sih ngomongnya? Aku mau ngajak kamu makan. Kamu makannya sendiri. Ras, Ras. Ah. Terserah. Bang Ridwan, Bang Kamil, ada apaan sih? Jono digebukin, Min. Jono digebukin orang, Min. Jono digebukin? Iya. Yuk, yuk. Hah? Ah, tungguin. Waduh, John. Lu kagak apa-apa? Siapa yang mukulin lu, John? Mukulin-mukulin apaan sih? Katanya lu digebukin orang. Aku gak dipukulin, cuy. Ban belakang aku bocor, terus aku oleng, aku jatuh. Sakit banget nih, cuy. Ya udah. Cuy, bantuin dong, cuy. Ogah. Cuy. Cuy. Apaan? Napas lu bau. Enak aja lu. Pak Haji, jogging ya? Siang-siang jogging. Emangnya kalau siang-siang nggak boleh jogging? Bukan kagak boleh, tapi kagak baik. Lagian ngapain gua bawa kipas ngadat jogging? Kipasnya rusak toh. Pak Haji mau kemana? Ke rumah si Naim. Oh, jadi Babe itu terima reparasi kipas angin toh? Waduh, aku baru tahu loh. Ah, susah ngomong sama lo. Satu-satunya cara buat ngomongin dari Ratna sama Budi, ya berhenti ngojek. Alhamdulillah. Kok lu seneng? Lu seneng liat gua nggak ngojek? Jak, kalau lu berhenti ngojek, berarti tukang ojek di sini itu kan cuman gue sama Tisna. Lah, kalau Tisna udah dapat kerjaan lain, berarti tukang ojeknya tinggal gue. Ini ngomongin gue, bukan ngomongin lu sama Tisna. Gue mesti gimana, Pur? Ya lu mesti kayak gue, Jak. Cuci motor, terus makan, udah. Purno. Cuy, anterin aku tambal ban dong, cuy. Maaf, John, gue mau beli makan. Cuy, anterin tambal ban dong, cuy. Sorry, John. Gua mau isi bensin dulu. Min, kamu udah makan kan? Udah ngisi bensin? Udah. Anterin aku tambal ban dong, cuy. Enggak. Kenapa? Males aja.